Hello, nabonchauvin Bible thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni in Israel chaten kalchuh kut ani veina ana man u thusim chomcha ngai kit u hite. Israel chaten kalchuh kut ani veina hi Sinai gammang ahilouleh Sinai gamthip noiya chun Egypt gam ahin dalhah kal u kum nina lha masa ni 14 lhinna nilhah lama pat amang kit uvin ahi. Chule ijakai Pakaiyin Mosi aseipeh bangbangin abol uvin, kalchuh kut chu changlhah le anchakha toh ame uvin, chule kalchuh kut sa chu agu khatcha jong ahehboh pouvin, anehmo u themcha jong khovah keiyin akoi pouvin ahi. Chule Israel chaten kalchuh kut akhatna ana man u chu ahile, Egypt gam ahin dalhah diuva chu ana man u ahi. Chule Israel chaten kalchuh kut amannauva dan khotah khat chu ahile, mihem koi hile athenga uma, kholgama jong chedoh jong hilou, ahivanga kalchuh kut manglouva uma ahile, ama chu Pathen mite lah a kisimtha louva, Israel te lah a kona paidoh ana um jiu ahi. Ajeh chu aphatcha Pakai dia thilto achoilou jeh a themmona, achonsetna chu hitobang mi chun ana kipoh jiu ahi. Chule Israel chaten kalchuh kut ana man jinauva chun koitobang khat, kholjin mi khat touvin kalchuh kut chu aman nom a ahile, kalchuh kut man ding dan jouse ajuija, chutengle Israel te lah a chu kalchuh kut chu ana man thei jiu ahi. Tunia Israel chaten kalchuh kut ani veina ana man u thusim chomcha iseinau hichan chu ahitan. Thusim ngai jouse damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.